Dobry wieczór Państwu. Witam Państwa serdecznie. Przed momentem Pan, zanim weszłem na tą scenę, powiedział, że dawno takiej frekwencji nie widział. Cieszę się, że właśnie tutaj, w Goleszowie, w sali Gminnego Ośrodka Kultury, tak wielu nas tutaj się zgromadziło. Dziękujemy za to, że Państwo odpowiedzieliście na zaproszenie nas, organizatorów, i tak licznie przybyliście. A okazja jest ku temu szczególna, ponieważ dzisiaj wieczorem, właściwie po południu, zobaczą Państwo widowisko regionalne przedstawiające zwyczaje Śląska Cieszyńskiego, a oparte na archiwalnych scenariuszach Jana Wałaskiego pod tytułem Nie ma to jak pod górami i pieśń o ludzie naszym pod tytułem Jak to kiedyś w Goleszowie bywało. Nie wiem, czy wiecie, myślę, że starsze pokolenie tak, natomiast młodsze niekoniecznie. Jan Wałaski był człowiekiem, który był wielce zasłużony dla kultury, dla tutaj naszej społeczności. Założył między innymi zespół regionalny cementowni Goleszów. Właśnie ten budynek jest dawnym OZR-em właśnie naszej cementowni, byłej już cementowni. Pan Jan Wałaski opracował również kronikę gminy Goleszów. Jest autorem pamiętnika działacza ruchu kulturalno-oświatowego. Żył w 2000 wieku. Urodził się w 1903 roku, a zmarł 90 lat później, w 1993. Był, tak jak już powiedziałem, działaczem kulturalno-społecznym. Zbierał pieśni i tańce ludowe. Żył folklorem. Był autorem szeregu widowisk regionalnych w Gwarze. Między innymi już wcześniej wspomniane pieśń o ludzie naszym, Wesele Cieszyńskie pod Trzantorium, do których muzykę pisali Jerzy Hadyna i Paweł Pustówka. Wesele Cieszyńskie. Ja wiem, że na sali siedzą jeszcze osoby, które kiedyś w tym brały udział. Wystawiane było 27 razy. Na owe czasy to był ewenement, więc myślę, to pokazuje, jakim kunsztem i jaka skala to była tego przedsięwzięcia, tego projektu. Drodzy Państwo, dziś jest to, myślę, że szczególne wydarzenie. Dlaczego? Dlatego, że za moment przed Państwem staną aktorzy. Aktorzy amatorzy, którzy dla nas tutaj zgromadzonych są przyjaciółmi, może rodzeństwem, a na pewno osobami, z którymi być może na co dzień, albo nie na co dzień, spotykamy się. To oni od września uczyli się słów pieśni, kroków tańców, tekstu, który za chwilę będzie przedstawiany, po to, żeby właśnie dziś przed nami, tą publicznością, zaprezentować to, czego się nauczyli. Więc myślę, drodzy Państwo, że czas już zacząć. Drodzy Państwo, rzecz się dzieje w gospodarstwie Jędrysa i Hanki Górnioków w Goleszowie. Jak to kiedyś w Goleszowie bywało? Helence na wyprawę ślubną. Teraz to jeszcze muszę hunem czyście dorobić do ostatka, cychy do trumwy schować, a potem będzie kawkę hojradina. Ale ta uciecha to już nie ma głowy, bo już jest stary. Ale młodzi to się rozweselą. Miołech ojca, miołech matkę, drodzy sercu byli,
Poszli, poszli w pustą chatkę i mnie zostawili. Poszli, poszli w pustą chatkę i mnie zostawili. Ni pocieszyć mnie nieboże, ni popieścić komu. Puszczam, puszczam cię w niedrogę od domu do domu. Puszczam się w niepewną drogę od domu do domu. Pójdę tedy na mogiłę, gdzie matka spoczywa. Płaczę, wołam, co mam siły, nikt się nie odzywa. Płaczę, wołam, co mam siły, nikt się nie odzywa. Tylko wicher smutnie szumi i trawka się chwieje. Nikt nie pojmie, nie zrozumie, co się w sercu dzieje. Nikt nie pojmie, nie zrozumie, co się w sercu dzieje. To była dycki moja bojka, jakże był małym bębnem i jakże krowy posął gazów. Ani se wspomnieć nie chcę na te czasy, kielarzek to wtedy wystął, a wystął. Sierotą biednym posturkowali, jak starym dziurawym garcem. Pili, a dokuczali w roztomajty sposób. Jakże w urósł i wojsko wysłużył, a potem miał sztyra 20 roków, to się łoży nim z hangu. Mamy czworo dziecek już dorosłych i oddanych na swoim chlebie. Mamy na jedną chałupkę, kunszczek pola, jedną krówkę i jeszcze inszej gowiedzi. Hanka moja, nie mogę żyć. Jest szykowno, a wydarzono mama. Jedno uparto, jak cierni w życiu. Jak se co poweźnie, to choćby diobeł na diobę stował, to musi swojego dycki dopiąć. No, ale trzeba się nie śpiechać i dorobić to do czysta. Bo staro może roz, dwa wpaść. A się mi zdorze, już ją po sieni słychać dziś. Na ty przekrzyczny mam w lasie jeden. Czemu siedzisz, a nie sprzątasz? Tuż posłuchaj, chateczko, już się bierę do roboty. Lobościkany, tyle pierzali świństwa po tej szkubace, a kurzi się z tego jak z piekła. I on się do roboty nie bierę. Tuż to ma być izba na tańcu, łatkę drobości, a on siedzi. No nie wresz, Hanko, i nie drzy się rozmiłowaniu. Lepiej cię w świrniok i nie szuflekuj. Bierze szyny te, bierze wynieś do truby, a te niełaszkubane wynieś na górę. Za chwilę przyjdą dziełki z babcami, co bierzesz kubały. Już wie dawno, jak poszły do chałupy się umyć i łoblec. Zrobimy dla nich taką tańcówaczkę, że nas sąsiedzi dzieli nie usłyszą. Wiesz, Hanko, co? Mnie się zdo, że my te stare kąski to musimy kludzić. Te muzykę, te śpiewani, co będą tego ci młodzi nie popsuli, a co by tego nie pozapominali? Już się ty tam młoto nie stary. Parimy się kapkę łopu rządzić, co byś mi tu gandzy nie narobił. Mamulko, już jak trudno zbierz wszystko jedzenie przygotowane. Krepliki na talerzach, biokawa. Jak? A dałaś coś białe serwety i porę bukietów w środku. No dobre, Helenko, no dobre. Ja wiem, żeś ty jeszcze kowna wiełuszka. No a Jurek też dzisiaj przyjdzie. Obiecą, że też przyjdzie. Tak się cieszę, że se pośpiewamy i potańcujemy. Jak się podą na ojca, to będzie z niego śpiewał jak kanał, a tanecznik, że aż hej. Pamiętam go jeszcze za czasów, co my ku muzykom chodzowali z połem. Cylinder by mu z głowy nie spadł. A jak był kąsek, co dziełki wybierały chłopców, to się wszystkie biły o niego. A u was tatunku też się biły? Ty wiesz, Helenko, a jeszcze jak najbardziej. To już dziecki, mamo. I już też się jedy nie chwol, bo jak się wdosą w folii, to jakby się gównami mazol. Mogę się wam wszystkim? A, widzę, że Gisa zawczas pisze, bo tu jeszcze nikogo nie ma. A ja to co? Podziwiaj się. Piękna pora, co? A jak se gruchają, jak dwa gołąbeczki. Wiesz, Hanko, co? Na przypominają mi się dobre czasy. Jak my jeszcze byli w tych rokach.
Nawet stary ciotrze się opamiętaj. Bierzesz ty pierzy, a wynoś je, bo za chwilę to tu wszyscy będą. A wy tu byćcie, nie łotkoćcie nikt, bo za chwilę przyjdą listo muzykanci. To ich tam musicie za stoł. A odłożyłaś bronik ekstra? Ja także zrobiła, mamo. Bo ci ludzie radzi biorą wiela widzów. Można byś tak, Jurku, co zaśpiewał? Nie wiem, jak tym razem ją zaśpiewam. Jurku kochany, oczekiwany, jakże szczęśliwa jest twoja jedyna, że cię Jurku ma. Kochanie moje, westchnienie twoje nie są daremne, bo ciebie wzajemnie kocha Jurek twój. Wrócił Jurek, hej, do dziewczyny swej. W jedną się parę połączą, niebawem szczęście błyśnie nam. W jedną się parę połączą, niebawem szczęście błyśnie nam. Ale to nie piękna bójka. Ale stary, idź ty się przewlekaj szybko. Dobra, idę. Pobieram, a idę. Będziemy dzisiaj mostarczyć Helenko, Szarocza, Ulana, Kuleczowską. Wszystko, co będziesz muzykantom śpiewał. A ja z tobą, co by ten mówić? Podoba mi się ten moja lista, no, a najbardziej w tym cieszyńskim stylu. Tak, cieszy. Naprawdę? Powiedz mi, syneczku, kto cię tak malował, że na twoi liczka, że na twoi liczka farby nie żałował. Że na twoi liczka, że na twoi liczka farby nie żałował. Pan Bóg nie malował z wysokiego nieba, jakby dym na drużbie, jakby dym na drużbie. Że mi krosy trzeba. Jakby dym na drużbie, jakby dym na drużbie, że mi krosy trzeba. Przerwali piękne śpiewanie dwóm dzióbeczkom. Siadajcie, łoto, za stół, kaboty se sewlećcie i szczopkami na rychli zawieście.
na czopkę se tudą, ale podziwajcie się, są aj do nas pulpity, jako do prawdziwej orkiestry. To siadajmy, siadajmy. Ale dzisiaj to wam trzeba gać do wszystkich, bo jak szkubaczki, to szkubaczki. Niech się wszczęsą wszystkim zatki. A stawiliście się po swaczynę? Ja, Helenko, już je po tym. Najedlimy się do chwały. No, a teraz chcemy grać. Jeny furt was je tu jakoś kejmało. Pomału, jeny dziwoczcie. Zaraz przyjdą, już są przy swaczynie. Tej Boże, dobry wieczór. Jo, już je pojedzu, no. Cóż się tam będę łobstrowała? Pojeź i zbyte. Na dojedzenio to was użyję. No toż staro prawda. Jaki do jedzenia, taki do roboty. A wy muzykanci, to się dzisiaj pięknie postawcie, a grejcie wiela wlezie. A i ty na tej plechowej ruce. Bo wiecie, mnie już od dawna w piętach śmigo. A mam je taki bolawy, ale do tańca jeszcze się zdadzą. Parcie, ino parcie. Sikowo, sikorowo, że pierwsza przy muzykantach. Na każdych miała być, jak nie przy muzykantach. Doczkaj trzeca kawkę, aż się wszyscy najedą i ha w przygód. Jo się najadła, to najważniejsze. Witajcie! Witajcie! Co ją napisał jeden rektor. Syna miał dyrektorem śląskiego szpitala w Cieszynie, co jeszcze w młodych rokach zemrzył. Jak on się nazywał? Ja już wiem, Kubisz. Pamiętajcie i nigdy nie zapomnijcie, wy młodzi, że na naszej ziemi cieszyńskiej kiedyś żyli wielcy ludzie, jak Stalmach, co w Bażanowicach się urodził, Cięciałowie, jeden z nich był z Kozokowic. No i chłop Jura Gajdzica z Cisownicy, co miał ekslibrysy. A w tej naszej goleszowskiej dziedzinie, kaj się nie podziwosz, to albo muzyk, albo sportowiec, społeczników też tu mamy. Ale wiecie co, ja ich coraz mniej. Prawie w każdej chałupie kiedyś gro, albo śpiewo. Tuż nie od parady mamy i 112 chórów, szczęści do dobrych dyrygentów, i ludzi, którzy chętnie śpiewają. A rozśpiewał nam tą goleszowską dziedzinę Karol Bruk, kiedy wszystkie dziecka do chóru zganiał. Nut czytać uczył i w chórze kozał śpiewać. I orkiestrę dętą my tu szumną mieli, a i sportowców z wielkimi osiągnięciami. Taki Franciszek Kępka, co szybowcami lotął, rodzinę Tajnerów, co na nartach skokali. Tak my se powspominali. A Haneczko, jeszcze se musimy wspomnieć na naszych fajerbanów goleszowskich, co to w 1900 roku założyli Straż Pożarną i po te roki po dziś pomagają. A podziwaj się, Jonku,
Nie, decybel! Pójdą z kalendarzami, co ja sami najczęściej. Tak, my se powspominali, ale o dobrych ludziach trzeba pamiętać. A teraz do wiesiołości, ale wiela was tu je i wiela wlezie. Na, bieńku szykowny, powiedzcie nam jaką fajną gotkę, wy to dycki wiecie i umiecie wykładać. Ja, Haniczku, a gdyby tak było co wypić, ze dwie albo trzy półki, to by może po te rychli, ale tak na sucho, to iść to nie pójdzie. Kiesi handlowni na takich szkubaczkach, to było gorzołki fajnej. Pachowcy przynieśli, a ci, co nie mieli tańczyć, a i rostela, a i baby pod fortuszkiem też miały po kapce. Było, popiło się do kupy, było wiesioło, hajda maszowało się, a dzisiaj, no wiele awansuje, a iż to żaden nic nie przyniósł. Jaginku, możrecht, te czasy się wcale nie minęły. Dzisiaj też ludziska bez kwitu się łobęź nie umił, wiesz? A powiem ci jeszcze, że kiesi na każdym rogu w Goleszowie była gospoda. Dzisiaj zostały no trzy. I no inaczej się mianują. Zamiast gospody, posłuchaj, jakoś kiej restauracyjo, a ufobra to przemianowali na jakiś kiej awatar, czy jakoś kiej tak. No ale widzicie go? Kwitu się mu zachciwo. No a też to je utropa z tymi chłopami. Działkę i do czas nie wydobycie, bo z tymi chłopami to je wieczny kłopot. Tuż wiela się ta baba musi narotać, a nagonić za nim, żeby mu we wszystkim wygodzić. Babskie roboty se nie uważą i dycki godają, że i nika nie widać, że ją z pomyjami na pole byli, bo na wypłatę ci przyniesie porę groszy, a jeź mu dowej cały miesiąc. A gdybyś go tak jeszcze łoprał, a łoblek, a łobuł, łokurzyni się mu starej. O gorzałce już nie wspomnę, ale mój tatulek mi go dali, że jeszcze nie tak całkiem dawno w każdej dziedzinie, w co dziesiątej chałupie była gospoda. Ludzie pili jak na akord. Chałupy, wypłaty, grunta, wszystko szło na bębyn. A karcz może się bogacili. Prawda, Genku, że tak było? A dziś o chłopy ze swojej paniczki do restauracyje kludzą. A słyszałach też, że i bono paniczki same se chodzą. Tak było i tak jest, że bez tego kwiciska przy tej zabawie by no tak wesoło nie było. A tak po prawdzie mu powiem, mnie na te chary już nie ciągnie. No bo ja już swoje litry wypił. No ale dzisiaj przy takim spotkaniu, po robocie i do gińskiego języka półeczka by się zdała. Aj, Genku, Genku, bólczysz. A jak będziesz furtak, to pokuszy nic wspominał, to się nam jeszcze łobą coś i może zachcieć. A żebyście tak tu po suchu nie siedzieli, nie narzekali, żebyście nic nie dostali, to napijcie się po jednym. Pozdrowi! Zdrowi gospodarzy i naszych gospodarzy. Dobre to gazamy, dobre, nie? Ja. Taki babski. Ja. Taki fajny gorzołki, że dobno od mnie klasną. Bo jakoś kiej hare tam wjeżdża, natomiast wchodzą do gorzołki. A pytają cię wszyscy, co byś jaką bojkę opowiedział. Tuż ja znam. Ja, tuż posłuchajcie. Tam kaje ten sklep z tymi piecami, była kiesi karczma, a w niej przed 100 rokami urzędował karczmarz
co się Wasserfogel nazywał i był przez 12 roków wójtek Oleszowa. Wiece urzędowe się załatwiało przez bufet. Jak się tam wlazło, to najpierw trzeba było coś wypić, a potem żydowski fojtoszek się spytał, po co się przyszło. Rozczas na wiosnę zajechała przez karczmę, wózkiem zaprzęgniętą w krowę jedna chałupnica z Barzynowic, a wedle niej stanął sąsiad z wozem i starym koniem. Łoba dali po łocykce siana bydlętkom i poszli do Wasserfogla. Krowa prędzy siano zjadła, a koń się obstrywał i ona tym długim z językiem zaczęła zgarnąć od tego konia. Koń nie mógł tego wydzierżyć. Ugryzł krowę w język. Krowa żałośnie zaryczała i powstał z tego krawa. Wól nie wól, nie bądź jej rady, jak iść po sprawiedliwość do fojta. Fojt najpierw się pozwolił wyrzucić babie, a potem gazdowi, a na koniec się spytał. Wiele roków ma ta krowa. Na 4. A jak stary jest ten koń? Na 12 rosną mi fojciczku. W takim razie wyrokuje fojt. Słuszność miał koń. Dobrze zrobił, że krowę ugryzł. Bo młodszy nie powinien starszemu języka wyplęziać. Młodzi, słuchajcie. Gęgo, kurczysz jako stare piwo żyć. Wysosi korowo, ciebie i to też trzeba będzie w tym język ugryźć. Cześć, Gęgo, miarkuj. Ale poczekaj, poczekaj, sikorowo. Ja ci jeszcze jeszcze piekną bajkę opowiem. Już się aż boję. Gęgo, wy opowiadajcie, piewajcie, to sikorowo będzie się mieć kole was. Wyście wdowiec, sikorowo wdowa, aż taki kurczę, szykowny, gibki, o. No, tu może kapkę, ale... A jak to gadają? U wdowy chleb gotowy, zaś u dziewki różne chlebki. Wiecie, jak to mądrego fajnie posłuchać. Taki młody, a rządzi do rzeczy, nie? Ale poczekaj, sikorowo, ja ci coś pięknego zaśpiewam. Aż się boję. Jeden się wspomniał. Aha, już wiem. Czesała się grzebieniem, czesała się szczotką, gębę miodem mazała, co by miała słodką. Ale sikorowo, to jeszcze nic. Wiesz, jak ja był kawalerem, to ci dziełchy za mną lgnęły jak pszczoły do ula. Ja! I chodzi tu taki marynie, wiesz? Josena i piosenkę oni napisał. No. Wspomnij se. Jak ja chodzę o marynie, ojojojojojojo. Dycki piesek szczekał na mnie, ojojojojojojojoj. Ja mu dawał chleba z kurki, oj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 . Uź mnie piesku do komórki, oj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 . Psisko jednak fur szczekało, ojojojojojojojoj. Komarynie nie puszczało, ojojojojojojojoj. A maryna woła z okna, oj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 . Bądź syneczko do paszczotka, ojojojojojojojoj. Zarozechrzeł pod rabinę, ojojojojojojojoj. Chciałem wyjść ku marynie, ojojojojojojojoj. Pod oknem i szczebel puknął, ojojojojojojojojo. Aj mio do grojowki gruchnył, uhahahaha. A trzeba
było chodzić ku Ewce, a nie ku Marynie. No, Geneczku szykowny, dość już mocie zaś na chwilkę. Idźcie se tam do kąteczka i siedźcie się tam cichutko. No masz człowiecze, ja tu wcale nie mu zamiaru cicho siedzieć. Muzykanci, zagrajcie szarota. Chłopy, raz baby, a nie w kapuć. Dajcie już, starzyki. Teraz na odmianę zagryjcie rozpuszczanego Lindra. To by się władzi ustawiecie, a my wam zaśpiewamy. Chodź o deszce! Raz, dwa, trzy, Lyder!
się nie do, bo my to już mamy w sobie taki magnes na te baby, że jakbyś gacie na Warspeed zawiesił, to one kurmym do nich polecą i jeszcze się chceście, będą o nie bić. A ta twoja rzecz to się ani do kołków nie ja było. Twoja się nadobył. Lotałeś kiedyś za mną jak o, i nie ty to jest. Pamiętasz. Gdybych się nad tobą nie zlitowała, to byś starym żebiniorzem. No został. jeszcze. Tego się a ku temu musiałbyś na przydówek pnioki do czantorii. No, do hełma. Albo gołym zadkiem stary łosot na miastkę tłuc. Łom tak inny rządzi, co by mu język do podniebienia nie przyschł. Ale wy, młodzi, bierzcie się raczej do tańca. Muzykanci, zagrojcie im porę kąsku. Babo, a zacznijcie, łot myśliweczka. Idziemy, babo, idziemy. Zatańczymy hulamy. Chłopcy, brać dziełkę, aż żodno tu nie siedzi. A, bo cała dziedzina będzie o tym opowiadać. Każdy dzisiaj dobrze i wadko szkubała pierz. Tu szkier mnie bierecie? Piędryć, Maryna, pierz mnie bierecie. Bo wiesz, też nie ma co.
jedni leczą przez kabot, a drugi przez żarzy na nim. Wspomniało mi się o takich dwóch doktorach, posłuchaj uważnie. Kiedy się zbywali, kiedy lepiej leczy. Weterynarz prawi, jeden był łok ludzi, a drugi łok bydła. Weterynarz prawi doktorowi: jo kolego, tobie to jest dobrze, tobie to się dobrze leczy. Spyta się pacjenta, kaj go boli, czym robi, lego ho, a on ci powie, a jo? No spytaj się tak krowy albo świni. I tak się zbywają, aż przylatuje baba po weterynarza, bo się krowa rozniemogła. Weterynarz prawi do doktora: tak se teraz lecz, mundralo. Doktor rękowy zasukał przy mantru, okulary poprawił na nosie i prawi: babeczko, dejcie jej wychlastać ze 2 litry ciepłej wody ze solą, no a jak nie pomoże, to trzeba zażnyć. A mięso przynieście doktorowi. I tak je po dziś. Thank you.
ojcowie jeździli po sól do Bieliczki i wieźli ją potem na Węgry za Łużycę, przybrał się z nami na sworze taki jeden Madziar, co się Szod nazywał. I on potem z nami został na zamku w Dzięgielowie. A że miał okropnie roztańcować, to został się po nim taniec, co się Szod Madziar nazywał. A my go zaśpiewajmy, a zagrajmy i zatańczmy. Pójdzie. Teraz Józef wyzwoli jeden szumny kąsek do tańca, co chociaż ma taką cudzą nazwę, to go po dziedzinach na Cieszyńskim wszyscy radzi tańcują. A nazywa się Łostrawski. Dawni gospodcy go zakazowali muzykantom grać na muzykach, bo to jedno cztery pary mogły tańcować i skier z tego dochodziło do bitki. A przy takiej bitce to wiecie, jak to je. Rozwaku musi z kapota westę zrobili, albo krygiel na głowie roztrzaskali. Ale ambulansu my tam nie wzywali wtedy. Pachołek Łocikory wszystkich pięknie na tragaczu do chałupy odwiózł. Tak muzyka, a ja jeszcze bym powiem, ja bo bym zapomniał. Jeszcze bym powiem, za taki taniec to muzykantom się ekstra płaciło. Tak muzykanci, grajcie! Thank you.
wiecie co, z tym Łostrawskim to mi się wspomniała taka jedna pieśniczka, jako to synek chladą dziełki po Morawie, po Łostrawie, ale nikaj takich pięknych jak u nas na Cieszyńskim nie naszedł. A napisał ją Szczwiertnia z Ustronia, co to go hitlerowcy w łobozie zakatrupili. Ale chłopcy i chłopy, zaśpiewajcie tą naszą piękną pieśń.